Kabalan na, kabalan. Ayan na. Okay, muso. Ay, natatutol. Na? Sumiksik talaga, no? Ay, sayang. Mamaw. Aroy. Mamaw? Di, hello. Hala, naipit. Naipit. Sayang, no? Sumiksik. O, yun, no? Laki, oh. Kahapon pa to. Na? Laki, oh. Sayang. Sumiksik siya. Na, meron pa? Ay, Ay, yala, dami nila. yun oh. Kahapon yan na ano. Ipit. Ipit sa ano. Kahapon yan to. Pwede pa. Pwede pa yan, oh. Pwede pa sila. Mga idol, oh. Naipit sa ano. Sa sandbag. May mamaw pa? Sila sa sambag, pumasok. Masok no, dyan sila lahat no. Siksikan sila. Sinalubong nila yung kan, eh. Sang, no? Yung- Buti pa kahapon inano natin yan. Pengalap. Eh, Ayan Yun pa, na. oh. Ala ka po. Sayang yan. Pangaragulda pa mo?